Newydd lawr. Newydd lawr. Hedfan trwy'r rhywbeth. Ac oedd o'n wych. Ac yn codi pres yn pryd, o'n i'n codi pres i Elusen Awyr Las, Elusen Iechyd Gogledd Cymru. Gan i'n codi pres ar gyfer Elusen Elinor yma yn Bethesda. Ac mi oedd o'n brofiad am yn gyflym, mae'n arall yn dod fan ho. Nes i feddwl wrth i'n lawr, a dwi'n sgrechio yn ei hidio. A neis i. A rhai i'n gwneud. Dwi'n mynd. Mae'n wych, mae o'n twristiaeth ffantastig i Ogledd Cymru. Dyn ni wedi codi chydig bach o bres i Elusen a dyn ni wedi cael llawn lle o hwyl. A mae rwy'n yn mynd yn gyflym iawn, tu a canill gyda'r awr. Gan i banad o'n? Gan i banad. Dwi'n meddwl bod gyda ni angen i. A hyd yn.